はい、アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。11月14日火曜日のダイジェストです。14日の午前中は動画編集と掃除、お昼に買い物、ガーデニング、簿記の勉強、夜は動画編集と簿記の勉強、タイムラインはノートに書きましたので、ぜひぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。はい、赤色の情熱の才能の行動が体重測定と8時間睡眠。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が主様とメール。Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動がガーデニング、電動のこぎ。青色の知識の才能の行動が日記の英訳。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディング、写真撮影、石ゆかりさんのデイリー占い。ピンク色の愛の才能の行動がメイク、フェイスマスク、オーラルケア。誰かを褒め感謝を捧げ自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が皿洗い、洗濯、整理、マッサージ、お風呂、薬とサプリ。ベッドメイキング、洗濯物を畳みました。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物。両学長さんの動画外食、南真一さんの簿記の問題集をやりました。茶色のリラックスの才能の行動がぼーっとするのと漫画を読みました。陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が掃除換気浄化かゴミ捨てと清掃補助。今日は何色の才能を集中的に育てたかということで、簿記をして地元素黄土色、経済力の才能を育てました。ガーデニングをして風元素緑色 UI の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの、人にも社会にも支配されない、人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今は抜きまで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるんだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate。ということで、英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I 見つきたかなし Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of action taken to blossom into talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest for Tuesday, November 14th. November 14th, morning, video editing, cleaning, lunch, shopping, gardening, studying bookkeeping, evening, video editing, studying bookkeeping. I wrote the timeline in a note. Please take a look.
With training and study to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be placed on the color I acted on. Fire element talent, activity of red passion talent, weight measurement and sleeping for 8 hours, action of yellow creative talent, video editing and blog, wind element talent, the action of yellow-green sprinting talent, email with Nushi-sama, Twitter, Facebook, YouTube, Note, homepage, Meep and blogger. Activity of the green fraternity talent, gardening, electric saw. Activity of the blue knowledge talent, English translation of diary. Water element talent, purple intuition talent action, tarot card reading, photography, Yukori Ishii daily fortune telling, pink love talent action, make up, face mask oral care, prizing and thanking someone, love and prizing myself. Pale orange empathy talent action, dishwashing, laundry, organization, massage, bathing, medicine, supplement, making the bed, folding, laundry. Earth element talent, the action of the economic talent, shopping, represent live performance, YouTube I watched. Eating out, Mr. Shinichi Minami's bookkeeping problem correction. So, behavior of the brown relaxing talent, those comics I read, in and out talent, action of the white purification talent, cleaning, ventilation, purification, and throw away trash, incineration factory. What color did I focus on developing today? I studied bookkeeping and cultivated my talent for earth, ochre, and economic power. I gardened and cultivated the talent of wind element, a green color, and friendship. That's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. OSIM for the music in the video. The illustration is Okiso. So text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。